Nabonun thusim ngai dingin kahin lem kit uve. Tunia hin lungset umtah thusim khat ana sei kit utin, hiche kum 25 a tah nungah nu hi miles 1200 val lampi China gam pumpi akeh khat tobang ajotna gakholjin ahin, ama hin atup khat aneiyin, hiche chu thildang hilouvin kum 8 sung ahin kilungsetpi adongmapa sepai officer khat gakimupia ama a kona donbutna khat angaichatna ahi. Ahinlah hichana pan alah nung jenga jong hin adongmapa hin kimupi ding cha jong ana nop lou jeng ding lam ho hi gelphah in jong ana neipon ahi. Hiche numeinu hi amin Len Yi akitin, adongmapa Lonan toh hin high school akai lai hona kon ana kingai hon ahitan, agomgoma kum 8 sung lam hung kingai hon ahitan ahi. College graduation ahung hi jou hon ahin, Len Yi hin degree khat beh lah ding tia hi lekha aban asim be kit a, adongmapa Lonan vang chu military academy a ana lut a, Army Geological Exploration Division a assign ana bol u ahi. Hiche jou nung chun Sichuan province sunga Litang kiti mun khat ahin geological survey a dingin ana sol kit tauvin, hijeh chun amani kikah kihoumatna chu ahung lhasamin alhom lheh jeng tan ahi. Mun chom cheh a um ahitah hon jeh chun akikah hon jong mile 1200 lamin akigamlat tan. Hijongle Len Yi hin vang adongmapa chu ahaimil deh pon, angailutna chu adaisah deh pon ahi. Hijongle adongmapa Lonan vang chu kintah in alunggel akikhel abang jeng tan, hetman lou kah in mi chom beh danin aumdoh tan ahi. Adongmapa umna muna ache ni a kona achesa lhakhat masang lah hoa chu Len Yi hin phone a kona akihouna hon khat a hi kichen ding thu hi ana seidoh ahin, hijongle adongmapa vang chun suhsah in jong adonbut pon, hiti ding khati ding ti cha jong thu kichen tah in ima ana seipeh pon ahi. Chukeu seh chu hilouvin hiche thu jeh chun ana kinah lo honin, kihou louvin aum honin, hijou chun Lonan chun Len Yi toh kihoumat theina ding thil um jouse chu abonchan asutan tan ahi. Len Yi in jong abol thei chan abolin, hijongle adongmapa chu ahoudoh but tapon, achesa kum 8 sunga nopni dani jouse ahin kimaitopi khom hon dan ho agelin ahile, nasatah in alungsung asuna in lhasetna in adim jeng tan ahi. A ipi ding chu hijongle, hiti hite ahiloule chuti hite ti ho donbutna kicheh khat beh jong chu pele chu alung jong damdom ding ahi nan, hinlah imacha suhsah umlou hela adonda jeng chu nasatah in alungnatpi dehset in ahi. Hijeh chun Len Yi in jong kigellhahna khat ahin neitan. Ama umna Shenzhen a kona Litang chan chu achangseh in adongmapa koma dingin ana che tan ahi. Ahinlah Litang agalhun a chun agel dan toh ana bang hih beh jeng tan. Ajeh chu adongmapa Lonan chu hoiya um ham, hoiya na atoh ham ti cha jong ahet kit lou, aumna gam Litang sehseh chu ahet ahi. Litang kiti hi Tibetan Plateau a um, sea level a kona feet 13000 lam chanai sang ahin, agam climate jong mun dang banglou tah a jat chom beh kit ahi. Ahile Litang alhun a chun vangphat umtah in adongmapa Lonan natohna, a military unit ho umna mun le a information ho chu ahin kihetdoh thei in, aumnau thinglhang lama kona chu neh le chah ima kichoh dinga hi hung suh jiu ahi dan ho jong chu miho a konin ahin hetan ahi. Hiche muna restaurant neitu khat military a na ana tongsa hichepa chun Len Yi chu mun gamla tah a kona adongmapa hola hung ahi ti chu ahetdoh phatnin adinmun chu alungset in, hijeh chun ama a konin Lonan natohna military unit ho chu call abolpeh in ahi. A commanding officer pauvin hiche thu chu ajahdoh phatnin hitobang kitahna le ponpan tah a thil kibol chun alung asukha lheh jengin, ahile Len Yi chu kipanan adim jeng tan. Phat sottah nunga adongmapa akimupi teitei ding ahitai ti chu kinepna lentah aneiyin, hinlah akinepna banglou tah in a unit uva instructor pa le company commander pa bou ahung honin, akimupi nom penpa adongmapa Lonan vang melmu ahi kit tapon ahi. Gam hichan a kona Litang mun gim le chol a ahin jotna, adongmapa kimupi dinga hung vaikon ahin, hinlah adongmapan vang hung lamto ding cha jong agel pon ahi. Hijeh chun Len Yi chu nasatah in alung akeh be cheh tan. Hijeh chun a instructor pau chun Len Yi lungnatna le lhasetna ho chu amu jeh in lhep lungmong ding tin Lonan chun mol lama chun na atoh uva, hijeh a chu hung doh jeng theilou ahi bouve, tin aseipeh in ahi. Ahile, hitia athusei chu ajah phat in Lani jong alung neokhat ahung mong domin, hitichun sepai ho umna base lama dinga chun apui tauvin ahi. A camp u alhun lhun un instructor pa chun Lonan le ama squad ho chu akin thei pena camp lama hung suh dingin thu athot in, hijongle Lonan vang chu mol lama kona chun ahung suh jeng pon, ahung louna ajeh jat chom chom asei be be nalai in ahi. Instructor pa chun Lani chu aumnau mun ho le gam le go ho chu vetsah a suh lungmong dom ding tin apui le in, chutia alung ahung dam lhah dom lama chun Lani in jong ahung lona ajeh pen chu a instructor pau koma chun aseipeh tan ahi. Lani chu graduate ding kon cha ahitan, hijeh chun a inkoten ji anei pai jeng ding ham, iti ding ham ti ho a adoh jing dan ho jong chu aseiyin. Hijeh a chu aman jong adongmapa Lonan chutoh hung kihoutoh ta ding nge tia hi ana sei a, kihoupi ding atile adongmapa chun thil chentah a seilou a, hiti ding, khati ding ti ho ima asei chen lou a, akihoumatna thei hon ding jouse jong asuhtan dan ho chu aseiyin ahi. Ahile Lani hin adongmapa hin lungset dang khat anei ngap ahidem ti ho jong agelin, alangkhat a amani kikah thu ahijeh in a commander pau le instructor pa chun jong ima in akithopi thei dih hon pon, Lonan squad ho chu radio a contact abol uva, camp lama akin thei pena ahung diuva thu athot u tilou ima dang abol thei hon pon ahi. Ahile hiche ni nilhah lama chun hiche group ho mission a ana che ho chu camp lama dingin ahung kile tauvin, Lani in jong adongmapa ho loi hung kile tauve ti thu ajah jah a chun akin thei penin polamin alhaidoh jelin agalamto gon ahile, gari hung kile ho jouse sunga chun angalel pen Lonan chu ana jao kit tapon ahi. Aloi ho chun Lonan chu mission a um nalai ahin, hung kile thei nailou ahi tin aseiyun. Hiche thu ajah doh doh a chun Lani jong kitim jou talouvin mitlhi in achup jeng tan ahi. Lani chapang banga akalhah jeng chu amu phat un a instructor pau chun apo jou pon, hijeh chun aum nalai squad ho chu a contact kit un, Lonan chu akin thei pena ahung kile dingin order apeh tho tan ahi. Hinlah Lonan in a instructor pa order jong chu ajui pon, a mission u chu kilepnan aneiyin mol lama dinga chun ache kit tan ahi. A instructor pan hiche thu ajah doh phat in ama jong alunghang jah jeng tan, hijongle mun chom cheh a um ahijeh un alona jeh ahepon ahi. Lani chun itia hitia adongmapan kimupi ding cha jong anoppeh lou hitam ti chu ipi thu um hiding ham ti alungdong lheh jengin, akingai lai hona ana peh khutbu jong chu akivop jing nalaiyin, itia kum 8 sung akilungsetna hon mohseh a kichaisah jeng ding ati hintem ti hi agel lai chanin apohnatna asang deu deu in ahi. Lonan hin Lani bou alungsetna, ama bou hi akichenpi ding ahi tia hi ana kitem ahin, hijeh a chu Lani in jong ana tahsan a, ahinkho lhum kei sung Lonan toh mankhom ding tia hi ana kigel lha ahi. Ahinlah khonungin toh le tham ho jeh hiding ham, akihouna hon ho jong ahung kivang lheh tan, abang le hapta khat a khatvei tou akihouna hon ti ho jong ahung um ji tan ahile, akah hon chu akigamlat deu deu hon danin ahung kilang tan ahi. Niseh a kihou thei hon hih jongle, niseh a asei nom hon jouse lekhabu khat a ajih doh ding tin Lani hin ana seiyin, hiche chu akimuto kit hon teng kivetsah to ding tia hi ana sei ahi. Kum 8 sung kingaina bailam cha moh lhaso jeng ding kiti chu akoi jouse a dinga jong hahsa ding ahin, hijeh chun Lani hin jong kum 8 sung athoh hahsatna le agentheipina, akipana ho jouse hitia mohseh a aman jeng ding chu agel thei himhim pon ahi. Hitichun Lani in adongmapa chu akem uvin, nini lhung tih angah in, hijongle Lonan vang Lani kimupi dingin ahung kumsuh deh pon ahi. A instructor pau chun Lani umchan ho chu avet jou lou hel phat in, gamlah mol chung lama chun team khat asol un, Lonan chu apanmun a kona agakhel diuvin aseipeh tan ahi. Ajeh chu ase hihen lang apha hita jongle, Lani chu gam hichan chan a kona hung ahi jeh chun, Lonan hin ipi jeh a akikhenpi nom a, adongmanu Lani a kona chu kikangse nom ham ti chu ajeh phate a aseichetpeh ding ngai asah ahi. Hinlah Lonan chun anatohna a akhel diu chu anom kit pon, ahung suh deh tapon ahi. Hiphat chun instructor pa jong chu alunghangin, Lan Ye chu Lonan umna mol lama chun apui touvin akah hon akisuhtuh hon nading angaitopeh in ahi. Ahile hitichun nidan ijat hampi lam ajot jou nungun ana ana in anatoh nau mun chu agalhungun a squad leader pau chu alamto dingin ahungin ahi. Hijongle hiche muna jong chun Lonan chu melmu ana hikit tapon, avel avel a ahol uva akou nungun jong Lonan chun adongmanu chu adon nompon kimupi ding jong agopon ahi. Hia chun a instructor pau chun Lonan in na atohna song sample ho chu Lan Ye chu avetsah in, hiche song ho khat chunga chun Lan Ye min akisun in ahi. Hijeh chun Lonan in chutia Lan Ye akimupi nomlou vangin asung lama hi ipi ham ajeh khat anei hinte tin akinem nalaiyin. Ahile Lonan hin chuta adongmanu min kisan jong chu anatohna song chunga ajeh a akoi theina lai le idinga hitia amoh donda jeng hiding ham, avel avel a thupeh akibol nung jenga jong akimupi nomlou hiding ham ti hi dohna khat chu ahi. Ahile instructor pa chun agavele in, agavale na ahin, Lonan chu mol chung langkhat a na anatoh amun, amun a chun anailut in, pho atin agaphoh in, nakah hon ipi um jongle, mi mun gam hichan a kona hunga, imama khat beh seilouva namoh donda jeng thei ahipoi tin agaseipeh in ahi. Instructor pa chun ijat asei a asol vangin Lonan chu akidoi himhim pon, mol lama kona chun Lan Ye kimupi dingin achesuh hih beh in ahi. Lonan chun alungsunga hi ipi pohgih le pohnat anei ding ham ti chu ami jousen alungdonpi un. Hijeh chun instructor pa jong chun Lan Ye komin ajou jouvin alhemin, Lonan in atoh ding themkhat anei nalaiyin, nilhah le hung suh teitei ding ahitai tin aseipeh kit tan ahi. Ahinla Lan Ye chu alungsung akeh mongmong tan, hijeh chun in lama kile jeng ding tin akigel lha tan ahi. Hitichun ache ding kona chun Lan Ye chun memento ti chu hetjingna ding themkhat hi aladoh in, hiche ho chu Lonan a dingin a instructor pa koma chun adalhah peh in ahi. Alangkhat a Lonan chu vadung pang khat ahin atouvin, lungkham tah le lungnommo tah in aumin ahi. Hia chun ajo jona in Lonan in ipi dinga Lan Ye chu anungsun a adon nom talou ham ti ajeh chu ahin seidoh tan, ama gel a chu a insung u dinmun hahsatna ho jeh a chu Lan Ye chu nei le gou, sum le pai imama a adei banga avet jou lou kha diham tia hi agel ahi. Chujongle sepai ahi kit jeh a jong chu alungset pen koma adei phat phat na, angaichat phat phat na agavil jeng theilou ahi kitna ho jeh a jong chu lhakang joh ding chu kigel lhahna ana nei kha ahi. Sepai sunga jong chu mission amusih le alhom pen a lha li lha nga beh hiteitei ji, abang le akum a simcheng hikit ji, kum khat sunga nikho lhomcha bou off anei kit ji, hijeh a chu Lan Ye toh kichen a inchen phate kisem ding tia anop lhah vanga injo le kikipasah jou hih kha le tia hi lungneona a ana dim jo kha ahi. Hijeh a chu Lan Ye in phone a kona kichen ding thu ahin sei a chu adonbut ji ding dan ana hetmo leuva, hahsa lheh jongle donda a, hitia chu ol ol a akikah hon relationship chu suhtan ding, suhbei ding ti hi ana got ahi. Ahinla hitia abol ding chu akoi koi dinga dihlou tah hikit ahin. Hiche nilhah lama chun Lonan chu anatohna lam uva chun anung che kit in ahile, Lan Ye in ama a dinga hetjingna thilpeh ana dalhah peh ho chu amudoh ngalin, asunga chun phat masa laiya Lan Ye ana peh khutjem le Tiananmen Square muna lim akilah khomna hon le Lan Ye in a journal a Lonan angaidan ana sutna lekhabu toh chun aum tha in ahi. Hiche lekhabu abul lama chun masanga ana nop len lai ni hon ho ahung kisunin, abanin Lonan angaidan ho ahin sun kit in, mun chom choma gamla tah a aum hon na jeh a alunga angaina ho le athuhnatna ho jouse ahin sunin ahi. Hiche jan a chun Lonan chu imu jong a imu pon, Lan Ye in hetjingna dinga athilpeh ho chu ave in, khovah ahilin akingaito in ahi. Ahile hia chun a instructor pa chun ahin kouvin, Lan Ye chu kile ding ahitan, bus in atou tai, tin ahin seipeh in. Hiche thu ajah doh doh a chun Lonan jong ahung khangdoh in, ahung kigeldoh in, alunggel athilbol chu ngolhoi tah ahi ti chu ahin kihetdoh bep in, Lan Ye lhaso ding chu agel thei himhim lou jeh in, a instructor pa koma chun atouna bus chu ana khongaisah dingin athumin, hijongle Lan Ye touna bus chu ajotna ding muna dingin akipatdoh tan ahi. Amani kikah suhtohna ding ngaito in instructor pa chun Lonan chu Lanyi nung del dingin asol kit in, lamlhungin Lonan in Lanyi chu phone in call abol jingin hijongle Lanyi chu alunghan val tah jeh in a call ho jong alahpeh tapon ahi. Lonan in jong lampi dang aneilou phat in text message agah thot in, Riverbank Restaurant muna chu ana kum a, ana nga dingin athumin hijongle Lanyi chu ana kum tahbeh monga, hichan gei nunga chu Lonan chu angaidam mongmong ding hinam ti jong chu akinem behseh tapon hijongle ginchat le ginchat lel akop in anung adel pehpeh tan ahi. Hitichun Lonan in jong Lanyi nung chu adel peh kit in Riverbank agah lhun a chun restaurant lutna koma Lanyi ana din a, ana nga chu amun ahile, ama jong kipana in adim jengin agari akhamin, kintah in gari sunga kona chun apotdoh jelin, alhaidoh jelin, Lanyi chu adel phei in akolchah jeng tan ahi. Hitichun chea chun ani gel lhonin kipa le lhaset kop pumin akikahto gel lhonin, alungsung lhona pohgih jouse aseplha lhonin, akah lhon boina chu asempha lhonin, asutup lhon tan ahi. Amani thusim hi hatah in japi het dingin ahung kithangdoh tan, mi tampi adingin kihilna le kitilkhounan apangin, mihem khat le khat kilungset kiti hi lungsunga kona dihtah a ikilungsetpi a ahile, mun chom chomin kium henlang, mol le lhang ijat in eikhen jongle eisukhen thei ding ima aumpoi ti hi amu chetsah in ahi. Tunia dingin hichan chu hintin, video hi hoisah uleh like, share ana bol u hitin, video kit a kimu kit dingin abonun, stay safe and stay blessed.